lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Pasensya kayon no tattalaang manan a maka-upload kami iti baro a drama. Nagbalin kami ngamin abisi kadag iti napalpalabas ngal daw. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang padaan kadag iti baro nga uploads tayo. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, a nagpailingad itinagan a Sander at taga La Union. Kastoy man ti surat ni Sander. Dear Miss F, ilingad naklaangan itinagan a Sander. Taga La Unionak ket baro akpaylaeng iti edad ko a 38. Ti padas ngayon nakistoryaan ita, ket napasamak idi agtawen naklaeng iti 25. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, gusto ko man day ta pa naging inumbaw, Sander. Manon nga aldawa kasta ka anak ko. Bayandak lang, nanang. Daytoy lang tayo mo kapamuspusan. Tap na makalipat ha. Di mo kumamat papasan ti bagi manak ko. Si kantumit laeng ti agbalin ang nakakaasi. No kastalat tandar aramidem. Unay mo't ngaminan ti kasto agasat ko. Lalabit asana da kayo kini Rowena ti para iti tunggal maysa. Iso nga awate mong tigasat mo, anak ko. Anya lang unay ngamin ayat tinagkuranak ka ni Rowena. Tapno isukat na iti sa bali. Itid ko mat amin kan ko na. Magatang kan maalan na ti kayat na. Nasingputak kan ko na. Ngablino ko naklaan. Nagsakit na nang. Nagsakit. Awan tinagkurangam, anak ko. Sumayat kit di day di a babae. Saan ang makontento kan ka, iso ang nagbirok iti sa bali. Jak sa maklong ti kastungin aramid na kanyak. Birukak ni Rowena, kanday di a lalaki. Tapal sa kita. Ay saan anak ko? Agparbang ka kuma. Saan ang nasaya at day ta apang panunutam? Hustong aminan day ta apa naging inumbo iti arak. Agtrabaho kakit ding agtrabaho. Iti kasta makaurnong kamanan. Patyak ang makabirok kan tumitlaeng iti nasaysaya at ababae ngem iti dayjay a Rowena. Imbagman tanapan nagtrabaho dyan anak mo bakay. Wen nga rod lakay. Kunakit di no awanan apulos ti denggan na pambagbaga. Nasda awak laengan itay makariingak ta nakarubot meten. Mapan kano agtrabaho. Ay, kinapudno na masya nakunay ti anak ta. Talaga nasaktan iti pananglipot ni Rowena kenkwana. Ay, wen nga rod lakay. Kalay sa laengan ti kurang. Tapno na an-anayan ti panagasawa da. Ang kastikit din ti naramid ni Rowena. Wen nga rod Ay, tinasayat nga aramiden ta. Di ta maumamang palpalag ipiti anak ta bakit. Kasano kat nabaybayan nan ti trabaho na. Danda ni makabulan ng aday talaagin inom iti arak tar aramiden na. Maumaakpay kit din ang makangkangag iti Rowena. Puro Rowena ti sang kabalikas na nukasjay ang mabarte. Naimbaglangan ako nam. Tadi na pa'y nagkalay sa akin ni Rowena. Ayun amangan kit dinudakdakkel pa'y aparikot ti ipaiday di a babae. No nagkalay sadan kit ni Sander.
Sa bagay, dami nga rod pagsayaatan na, ti panang loko ni Rowena iti anak ta. Ha? Namuan tayo nasapsapa, ti madi nga ugali na. Pinagkwartaan na laang ti anak ta, kaya liniputan na pay. Pudno, adi kan umininom iti arak, Sander. Ang di kan samutin mangmangan gapu iti katratrabaho manakaw. Saan man nanang? Mangmanganak mo ta? Mangmangan ka kunam ngam ne. Kimutong ka nanakaw. Saan akas tatisigod apang magim? Nalukmag ka idita kayo pa'y kiniruwen. Nanang, pangasi. Di unda kamatan pa'y day tanagan. Namimpinsan alinipat ko day tao. Isang oray da kayo katlipatan yung matan. Sander. Awanan ti rason pa'y tapno lagi pantayo ti tao api manawan. Manipod ita. Ikatan nyo amin na napakalaglagipan kan kuhanan iti balay. Amin ngayon intad na kada kayo kanitata. Ibal lang. Unay padawat yan. Takas tamat ti aramida. Ang sayang matdag ijay anak ko. Kan may sa kwartang matla ang tinaigat-gatang kadag ijay. Uray pa'y nanang. Basta tong pala nyo lata ko man lagiting bagak. Sana mali. Masukatan tumot lada kita. Gumatang tayo iti baro akagawahan tayo dito balay. Ipadawat nyo amin ng kita. Iti kasta. Mamimpinsanin ang malipatan tayo ti tao amang lilipot. Maria, bakit? Apay ka de lakay. Awan ka diti man madlaw mo ka ni Sandar. No kasta, nadlaw mo mad lakay. Panagkunak ka nagsublin iti sigod ti anak ta. Kanayo na niya naragsak. Makikintanan amangan. Masapsapa pa'y nga agawid ay. Wan nga rod lakay. Kan limuk magpaykit din Kan kanayon ko makita na kaisam, tunggal igam na ti cellphone na. Ewan, husto ka. Nadlaw ko maday ta. Masansan nga gistambay iti indayon nga da iti sirok ti mangga di taro bayan. Mayat ti isiman na kinukwa. At dangatan kasukat ni Rowena, nga iso ti mang parparagsak iti anak talakay. Ay, dahita ti jak masungbatan bakay. Ang kasta man bilang ay nagsaya atin nga ay. Ang damagam to man iti anak mo. Iti kasta saan ta nga agpugpug tulatan. Ay na, masigurado nga ibaganan tumutlaang. Nubilang pudno man ti atap ta. Nga addan baro akayan ayat na. Ay kat nagsaya at unay day talakay. Sa bagay mo't kindi Ay sapay ko mga rog tapod nung addan kaayan ayat di anak ta. Nanang, dumanon tayo nintong bigat. Dumanon ko na anak ko. O nanang, kaya't kung ikalaysa ni Gina, isa dumanon tayo. Ay iaguray ka man, Sander. Kat no awan pa'y mat na puutak nga inyawid, kan inyam amom akayan ayat mo. Ita ibagam adumanon tayon, tagkalaysa kayaw. Wen nga rod, nalawag tinangagyo. Dumanon tayon. Ay sus Mariusip, agtagtagainap kan sa anak ko. Ni nanang may, sa anak nga agtagtagainap lang. Pudno ti bagbagak. Dumanon tayon. Iti kasta, makapagkalaysa kaming kani Gina, iti kabiitan na panawan. No kasta, Gina tinagan ti kayan ayat mo. Wala nang, taga kabangi mga barangay. Agtrap-trabaho iti may sa Tranchin House ija ili.
Ang nabiit kayon sapay mo't anagam amo anak ko. Kan maysa, kaslaawan mo't nadakdakamat mo ang nagkita kayon iti personal. Nagkita kami ni tinaminsan nanang. Iso na lang. Tanabit kami lang nagsarita. Taur-urayan ka nung aming tibos na. Ay naanak ko, di ka kumaagdardara sudos. Saan mo't kat apasalip ti mga asawa. Am-amumpay kumaanasaya at day ti babae. Am-amo ko ni Gina nanang. Imbaga na amin kanyak tinapalamas na. Iso nga awan tirong mga pagdanagan nyo. Basta dumanong takit din inton bigat. Nanang! Nanang! Nakita yung pa din ni Gina? Nay, ay saan mo tanak ko? Apay, awan ka di iti sila Jo. Amangan mo't no aday ti kusina, wano iti banyaw. Awan! Sinapol kon iti unag ti balaysak bay arimuarak. Awan na talaga. Ay kat napanan ng arudan ngay. Alangan mo't arimorlatan asaan ang nagpakaadakan ka. Aguray ka. Apay kastati lang ang anak ko. Kasano kat? Katanya, anak ko. Awan mo tanti traveling pag ngayon dagiti kaus na. Awan pa yung tisling pag ko naglaon ka dagiti parwad mi di kalman. Anya? Agraman ti suot ko hindi rabi asing-sing. Kantay nginginaan arilog. Awanin. Anya? Unay matentikas di nga inaramin ni Gina iti anak ta. Bakit? Iska amur gayam. Kampay iday makikalay sa gayam takawad na ti anak ta. Tawanan pa'y na babae. Ay, wan nga rod lakay. Kasanumot ngamin, darasudos ti anak ta. Binagaak idin, ngamdimot dimngag. Anya ngay ita. Naska na matiliw na dya, Gina. Iti kasta, saan na namang loko iti sa balay? Bareng ano matiliwan dagiti pan nakabagiti lintag iti kabiitan na panawan. Unay mo ilang arudan ti gagasat ti anak taaya. Naglakan to man ngagtaltal ka dagiti babae. Ay, gaputan na pintas, sigay. Apa? Jakman ambukin ni Sander lakay. Nasirib mo't iti panagkunak. Ngam numay papan iti babae, awanan. Ay, katisumot ati makuna a weakness na bakit? Kita ti anak mo. Adaman ni dyan nga gininom iti harak. Sigurado akas tamanan iti manungal daw ti aramitin na. Ay, bayan tapay laang lakay. Sigurado ang nasakit tinakam na. Iso akas tamanan ti na. Wala. Bareng may liwliwag na tumila nga dagos ti naramid ni Gina keng kwada. Bakit? Ano sa mapalagipan ni Sander, Lakay. Hindi na panalawas saan na nagawawid iti duwa nga alda kung duwa rabi Hindi nagawid adayin sang puwen na babae. Ita sa bali man na babae. Jesus Mariosep. Sana na may parbengter aramid ang janak mo. No namin anukon a binagbagaan lakay. Ngam awansan at talaga tidenggan na. Hindi ka maumuma bang bagbaga Bayan tapay laang lakay. Patsik ang makaamiris tumat laang ti anak ta. Makaamiris taw? Intun na latawad ti amin? Anya ti kayat mo asawan milyo. Anya nga ti amom. Nung makaalakit di iti sakit. Gapo kadagiti agduduma babae apakinanaigan na. Ay sus iyad adayom ka di apo. Iso apalagi pamtuman dyan akta. Gan may isa. Amangan ki di may no adas asawa dagita babae. Intun kwan da ito manin anak tati nakakaasay.
Nagbabawin tao, hanggang naladaw ton ti amin. Iso abagbagam ni Sandar. Nagkasangbiag ko tintad mo akalakamak. Ta gusto bayan nga uray no pakataya. Di mo pinanunot. Ta awan panunot mo. Insukat nakti sa bali. Siyak tay inka inwaksi. Anya tayo siya. Kasla dagsang sangit dito sa ano. Nga tayo. Ano parpar matakla. Ituloy ko kinintimbag na ta. Makaawit ako. Insukat nakti sa bali. Nagturong ka akin kumpari. Talaga nga dagsang sangit ha. Kasla masasidag. Kasla di na malapsa ka waiting shed. Ay, paiman. Asino ka? Abay nga, daka dito waiting shed ito. Kasto nga oras, ha? Siya na tinagan ko, Uncle. Imba tinagtito'y tinangampun kanya. Ngamin, di nakanon kayat. Ngamin, agdan anak da. Ang mga no kaya't nagngampunan, Uncle. Awan ngamin na mo kapapanan. Agsingsing puta. Promise, basta lakit yata pag nada. Sige, Uncle. Pangasiyo. Agkagat ka nagsingsing puta. Promise, ado nagiti amo katrabaho ito nagtibalay. Sigurado makatulong ang kada kayo, Uncle. Hoy, Sandar! Da kayo muna na. Ang payakasta tila ngayo. Kas kailan makaung ungit. Ay naanak ko, agparbang ka kumamay. Awan ka din nasaya at nga aramidam. Amom ka di a child abuse ti kastangar aramidam. Nang yawit kay... Nanang, mistake ti pampanunutan niyo. Kabayatan ti panagnak nga gawid di dirabi. Nakitak ni Shanaya ti waiting shed. Agsangsangi. Agpakpakasi nga ampunag ka nun. Taimbati ka no tinangampun kan kuana. Isungay nyawit kon. Tinanang man. Advance talaga ti panunod yun. Hala, sumura ka kuniti trabaho. Da kayo pala ti makaamo kani Shanaya. Kaasimot ng papanawan tayo. Isungagyan pala dito balay. Ado kanong ti amuna at trabaho iti unag ti balay. Sige, mapana ko. Tamnodyak maladaw na nang. Sige nga rodanak ko. Agan-anad ka. Sa paam ti agawid inton malam. Tagigiddan tayon ton amang rabi eh. Una nang. Uno umuna kay tulatan amang rabi. Amangan numaladawak nga agawid. Narespitaw ken nagagat nga ubing ni Shanaya. Imbag hamon lakay. Amo na amin at trabaho iti unag ti balay. Aginaw, agwalis iti unag kenruar ti balay. Agpunas ka dagiti tawa, ken amo na pa'y ti aglaba. Isu na laeng ta saan sapay unay a makagilgil ka dagiti dadakkel a jacket, ken pantalon. Ay, man-man o ti ubing akas ken kwa na bakit. Kaduan nga ubing itang, kaday talag silpon ti kukwenda. Di da pa'y kumay baunan ta nakatutok da kadagiti gadgets da. Un nga rod lakay, naiduma talaga ni Shanaya kadagiti ubing ita. Ay, huwag kayam. Anya nga ti plano ni Sandar ken ni Shanaya. Apay talaga nga ampunan da. Kasta mati ko na lakay. Pagadalan nanto kano, inton umay apa nagsisirap. Kaya nasayat no kasta. Awan ti dakes na no ag nagden dito'y balay. Nagagatmay. Imbaglakad kadwata mo dito'y balay no kwa. Day talaang no danto ki di umay mangsukon keng kwa na.
Panagkunak kat saan ang mapasamak day talakay. Ngamin, sigun ka dagiti istorya ni Shania. Inampun ka no dagiti baknang a pamilya. Angam nakakaasimat ka no ti pampamayan da kenkwana. Natay ka noon dagiti dadakkel na gapo iti sake. Payawan nga tat kakabsat na. Wano kakabsat dagiti dadakkel na. Day tatijak ang mula kay. Agam no kastantuman bilang. Awan mo't parikaw. Adan tumatan kin ni Shania dayta. Mabalin nanton ti agdesisyon abuk-bukod na. Sabi mo tayan ko. Ang damat ulas ko na. Ang dito yung waiting shed. Ni Shania ti nakaturog iti abay ko. Nalaos ti Bartek ko Imbaglakit din. Takinabailak pa iti di manon dito waiting shed. Shania. Naya. Ay, saan kayo ka din, Ana Bartek, Uncle? Ako, apay nga da ka dito Imay ni Lolo Kanor itay ijay balay. Imbaga na ti kaadam dito yung waiting shed, Ana Barbartek. Saan ka mat ama bagkat ngayawin? Isungay nyagan kan ay iti ulas mo. Di da kayat apalubusan da Lolo kan Lola. Nang impilit ko di may dito Di ka mat kayat apanawan. Isabi nantayan ka. Aging ganay turog kumatan iti abay mo. Shania. Saan ka na Bartek, Uncle? Uwan. Sanan? Nala, agawid tangarudan ay ijay balay. Ijay tanya ituloy ti maturog. Naya? Naya? Shania? Ay, ang mga nakaturogan. Naya, nakaring ka ba Shania? Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Nanang! Nanang! Masakit ni Shania. Nangato ti gurigur na. Umay kayo adagos ditoy. Aywan, mabitla ang anak ko. Mga lakla ang iti banyos ko kankwana. Darasan nyo! Nalabit ang nalamukan iti panangbantay na kan kaijay waiting shed. Iti nabarbartag ka, Sander. Nanang. Anak ko, agbalbaliw ka ngaminan. Isublim ti sigod akababalin mo. Saan ka mo't asigod akasta Panagkunak kat blessing ni Shania kan ka. Kada tayo a pamilya. Iso apang nga asim ka di tagbalbaliw kan. Igyamon ti arak. Aginom ka man ngam kontrolam. Kan saan mo kumamot a kanayunan. Si kamot laeng ti agbalin to anak kakaasi. No kastalatan ter aramitem anak ko. Nanang. Saan laeng anasingpet. Nagaket, na respeto, ken nalailo pa'y nga ubing ni Shania. Saan anarigat nga ipatag, kas anak ken apoday chay nga ubing. Patyak adumakkel tumet laeng anasingpet, babaan iti panarabay tayo kankwana. Asino met ti ubing ang makaaramid iti kas iti aramid anakan ka. Agasamet, tamapan nakabambantayan, kan ik-ikan iti ulas mo no kasya na barbartag ka. Itimplaan na ka iti kape, pakanin na ka, kaidaan na ka pa, nga uray na sangsanger ka. Panagkunak at imbilang na kan kasamana. Iso nga ibilang mo kung mga rudan kas anak mo ni Shania. Nanang. Ikarik nga idya kong tagbartag. Ipamaysa kong tagtrabaho. Agurnungak para iti panagadal ni Shania. Ketap no mamaminsa ti pananglipat ko iti sa managlabasak. Ipamaysak ti mga sikaso ka ni Shania. Kastamat din iti trabaho. Igaad ko ti agtrabaho. Nang una kat agadal to ni Shania.
Masapol sa ganahak ti dakdakkel ton nga obligasyon ko kun kuana. Ay na, maragsakan ak amakangag iti dayta anak ko. Namnamaam ti suporta ken tulong mi kinitatang mo. Uncle Sandar, okay lang ka di? No awagan ka iti daddy? Wala. Okay lang kanyak. Kayan pakaragsakak unay, no kayat nang agbalin adadim. Thank you, Daddy Sander. Agyamanak iti panangayaywan mo kanyak. Nang rona no kasting agsakitak. Thank you very much, Daddy. Awanan yaman na siya naya, anak ko. Sabi ko ma, tasaan kayon nga agbarbartak? Awan. Saanan? Ikarik dahi anak ko. Saan ako nga agbarbartek? Agtrabaho akon. Iti kasta, makaurnong tayo iti pag-eskwela. Agpaiso, Daddy? Wen, kunakmet. Promise? Promise. Pexman? Pexman. Mamatay man. Agyamanak, Daddy. Kat promise ko man, nagbalinak to anatulnong kada kayo kada Lolo Milyo, kini Lola Maria. Agsingsing pa na, agadalak analain. Itikas na, makaturpusak. Aywanan ka, aging gaalumakay ka, Daddy. Uray anyan to ti mapaspasamak, sikan tulaan ti Daddy. Ket no man bilang alaundak to dagiti pudpud no a pamilya, agsubli aktulataken ka, Daddy. Ket aywanan kan tumat, kas iti panangaywan mo kanya. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kumataadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu ka ni pagayam tayo a Jason. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Jason. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ngem addaak ita ditoy Cagayan tadituyak ana ikamang. Jak kuman kayat asublianan pay ti napalabas. Ngem idinangeg ko to'y programam nalagip ko ti amak. Ket naipalagip manen kanyak ti maysa a pasamak ajak to pulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Naragyan ka ba't anagawid lakay? Iwan nga ron bakit? Saan mo't nga may namalmal pas istorya ni kabagis anor? Kat napagsaritaan nyo mo't lang itinasaya at ti may papan itidaga at awid yaw. Wain bakit? Hindi damaw, medyo ang kid ni Jaime. Ti kayat nakit dakdakkel kanukuma ti partina. Kaya sukat nga ron ti nauday. Hanggang kunak mahita may mayat no patas ti bingay. Tapno awan ti riray. Kat anya nga itikuna na lakay. Ay kat awan na balinan na. No di ti manugot matlaang. Iso matlaang ti kasya ti kapanunutan na. Kaslaad amot ngamin sa bali nga ugali day jay akabsat mo lakay. At dagamgamrod na. Uwan nga raw. Laita amat tinadlaw ka bakay. Kasla ti kayat na kat almanan na amin ti daga day di tatag. Kat anya ngay nga ron ti plano yaw. Mapadak ijay munisipyo inton bigat. Ta mapan ko kasarita ti amok nga engineer nga agsursurbi iti daga. Iparukod min ti daga tapno maaladan ti bingay da. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsasaritaan nyo kada tatang may papan iti daga at tawid da. Mayat bakit?
At least, patas ti bingay da ngagkakabsat. Nadyalaan ta medyo mabayag ti panakaiproseso na. Masapol nga ipasorbi pahit tapno maalat yung sto arukod ti bingay da ngagkakabsat. Ay katun no apay mat ngamin nga italaang nga asikasunda. No inasikaso da ko maidinabiyag pa'y day di lolo yo, di awan ko man ti parikot yo ita. Uwan nga ro da. Tiyak man na mo kada tatang. Italang mata na panunot da nga asikaswan na dyan daga. Wala tailako kat nga rodan ni Uncle Ador ti pan nakatawid na. No di na pa'y siguro ilako, amangan no saan da pa'y nga asikaswan ti papeles dahit na adaga. Naku namon bakit. Ti kunamat ni tatang, da kamin kanilor na ti mga sikaso iti pan nakabagi na. Iniritso mi kanon nga i-transfer itinagan may, taday dya kanumot ti pan nakatawid mi nga kapsat. Ay kat mayat ang arod lakay. Awan mat siguro ti agbalin aparikot basta patas ti bingay. Wait, bakit? Talaga patas ti bingay. Kastamot ten nagti magastos iti pannakarukod kan pannakay-transfer ti titulo ti daga. Ay katrumbang lalaang alakay tapno awan ti lugi. Dadakkel magaya man dagito inbunubon mo, Samuel. Wan bakit? Mabalina na may mula. Anya ngay amula da ito'y. Rambutan. Ay, kasta gayam ti rambutan. Wait. Na ito nga. Ang mga no di mo pa'y amo no anya amula na ito. Ah? Amok matalakay. Anya nga raw? Lemon. Saan? Anya saan? Lemon day ta. Saan nga raw? Anya ngay nga ron? Kalamansi? Saan ka nagkamali, bakit? Na, lukwan nakman ako na kun Samuel. Saan ka nga ro na nagkamali? Mapan kunton imula, tapno adan tumot apitin ta. Tapno saan nga isupay amagat-gatang. Nanginan tupay tirambutan kan lemon ita. Nako namon, bakit? Isa mayat matlaang tagmula-mula. Tadatayin tumot lang ti mairano din to nagbunga dan. Daddy, sumreka ko ni di pagkadalan. Ada ka di pa'y kwartam? Ada pa'y mat, Daddy. Inikanak ni Mami itay. Okay nga, Rod. Agadal ka na yung bagwan? Saan ka ngagbulbulakbol? Wan, Daddy. Igad mo di agadal. Taday talang ti maipatawid mi ka ni Mami kan ka, anak ko. Wan, Daddy. Talagamat nga igagad ko ti agadal. Mala. Mapan ka nga rudan, tadi ka kat maladaw. Wan, Daddy. Agan anad ka, anak ko. Sa dino tayan ni tatang nanang. Di pa'y matsimang pa tanak ko. Napanan sa inwayway dagiti tarakan na. Apay ka day. Umay ko kumalangi bagano kaya't nati sumurot kanya kitong bigat. Sa dino kumaaya ti papananyaw, Samuel. Mapana ki Jedaya. Mapan kong bisitahan ti dagatayo. Dalusak matlangan tapno nalinis ti pagnaan na iti mapan ag-survey inton Lunes. Lukas ta. Inton Lunes nga rudan ti panag-survey da. Una nang. Isumat ti inyawag ni Engineer Itay. Ay kat nasaya at nga rudan o kasta. Tapno malpas matan amabingay day taadaga. Kat awanan ti rumswa arire. Iti nagbabaetan dang agkakabsat. Una, awan mat siguro may bagada. Tapatas mat tibingay nanang. Sa bagay matkit di Mala, urayom labitan ni tatang mo anak ko. Sigurado apaawi doon dayjay. Nakarubat ka matlakay, papanam. Mapan kuman biit imula lagi ti rambutan kan lemon iji baba. Naimaglangan dan tumat apitan tayo inton nagbunga da. Mabayag samat nga agbunga da kita lakay. Ay na, nabiit itan ti tawon bakit. Laita 5 ginggat 6 matawan wano 7. Sigurado nga agbungan ton dagito. Naimaglangan dan tumat kalkalay atin na iti apu ko taa. No kwa?
Sa bagay matkit di nagbiit ngagpayso ti aldaw. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti tawan? Katuan, isa mayat matlaang tagmula-mula. Tapno saan nga iso payagat nga tangin tayo. Nagngina ti prutas ita. Wan matkit di kat namigat ka din. Saan pa ya? Madamdaman to. Sana balay ta mabiitak laang mag. Urayin da kaun ta sa atay to agigid na mamigat. Sige nga rod lakay. Bakit? Apay lakay. Sa paamtuman tagluto inton bigat. Nayunam tagbalonak. Apay, agmalmalum ka ijay ayan. Wan tapno malpas ko adalusan ti pagnaan na kitag survey. Sumurot matlaang ka din ni tatang. Saan? Nilor na ti kadwak bakit? Sumarunon to kano ni tatang inton malpas na ti agabuno. Apay no agayab ka laangan iti tangdanam nga agdalos. Itikas na mabibiit amalpas. Ay nasaanin bakit? Isupay man ang ti may tangdan. Kan may sa, masikla ang matday jay. Sana balay tadamat nilor na akadwak. Sapay na ibus ti masida di taref. No dalakid ditoyo ditawan no dilata, mabalinaw. Ay nalakay, nakababain matkin ni Lornaan no pagsida umkit din iti tuyo. Nagrigat tupay ti agdalos, sakit nakapudpudot ti panawan. Awan rumba nga pagbainam, tanay ruwaman ti kabsat ko. Masapa aktulaangan ang mapanagpalingke, ta ibalunan kayo iti pangaldawan nyo. O sige, sika nga ro ti makaam mo, bakit? Sa tino ti papanan nyo, Daddy? Mapanak ijadaya, anak ko. Mapanak agdalos. Sumurot man. Urayam ni mamim tagkuyog kayon to na sumurot. Tulungam nga agluto kan mangawit iti balon, wan? Sige, Daddy. Mangnagas kay tuman iti soft drinks kan ice iti store. Wan, Daddy. Di ka pumampanaw niti balay, wan? Urayam nga urayan ni mamim. Wan, Daddy. Sige. Mapanakon. Sige, Daddy. Manong Samuel! Umay kape aglino. Kanin, kasta unay ditudot na. Wan, palpasak lang na ito, yadin ko. Mabiitan na ito. Kasta unay apudot na. Ay, uwan nga rod. Nagsakit ti darang ti init. Anya tura sen. Agalas 10 Manong. Amangan no mabisin ka. At damot tinapay a binalon ko. Nan, irwar mo man nga rod, Manong. Mabisinak ba't ngagpayson? Jak namin namigat itay. Mabitlaan, taalaki tibag. Alto, yadin ko. Agyaman ak, Manong. Paumay kat di sigurong da mercy kan Jason. Umay na tay balunan. Isudan samot tan ti agturong ditoy. Ne, ungag pa iso. Agore ka. Kasla talumat ata o ti agturong ditoy. Kan naggapuday ti apagatan na paset ti daga adal-dalusan ta. No da mercy na kita. Itamyanan ko maapaset ti paggapuanda. Ayuwanan niya. Jakmat ngamin mairupaan no asino dagita. Oray siyak na ron. Medyo adayuda pa yung amin. Tinasayaat. Orayin talata na makadanon da dito ayanta, anin ko. Sa dinungay nga taaban dati ayanta dati, mami. Ay, wan nga rod sapay nagpudot. On nga ron. Sa dino nga tangag payso ti ayanda. Awan damot dito amukon. Adadakil apon ti mangga ijay abandakan. Amangan no ijay ti ayanda. Sa dino, mami. Agpaamyanan tapay anak ko. Umaykan. On, mami. Dahil jayan ti mangga dakta kamatan niyo, mami. Wan, sigurado nga adada ijay. Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu!
Awan mo't sumongbat, mami. Ang mga nudida ka mangag. Mana, umay kanta mapantay chay. Sige, mami. Yahoo! Daddy! Auntie Lorna, anda kami! Yahoo! Samuel! Ha? Manong! Andiyan na dyan. Kasla ni Auntie Lorna. Wan, kasla sudyag sang sangit, mami. Wan nga ron. Ni, apay nga tangay. Parta kang timag na Jason. Wan, mami. Manong! Auntie Lorna. Anyati. Manang Mercy! Ni Manong Samuel! Daddy. Samuel! Samuel! Anyati na pasamak, Lorna. Apay adara-dara ti asawak anak kada sa itidaga. Daddy. Daddy. Samuel! Manong Samuel! Manong ating ka! Di ka pa'y magmatay! Daddy. Kasi! Samuel! Daddy. Samuel, asawa! Diyos ko! Apay ati asawag pa'y! Apay! Mami. Jason, anak ko! Awanan! Natayin di amam! Mami. Kasano kami payitan, Samuel? Kasano kami payitan ta pinanawan da kami matin? Agahin ka, Samuel! Agahin ka, pangasim! Daddy. Nagrikat matlakit din ti kastoy, Julio. Bakit? Nagrikat nga aklunan ti kastoy na pasama ti anak ta. Wala raw. Bakit? Kastoy gayam kasakit ti mapukawan ti anak. Imbes na ti anak ta ti mangidulin ka data. Saan ba nadatagin ti nanaganak ti mangidulin kan kuwana? Nagsakit, Tulio. Wala raw. Aging gaita. Jak pala ang matukaw na panunutan. No asinaw nang sinagarami ni Tikastoy kan ni Samuel. Dudwa dalaga rudin ti anak ta. Ngam kastoy pa'y lang mo tinapasama. Pinatay na ni Samuel. Ni Matlor na aday tayo sa ospital. Sana makasaritay tinasayaan. Gapo iti truma mapaspasaran na. Mala, ika nagsangit bakay. Ikararag na, asapay ko matamatiliwan na iti awanan bain. At ang arami ni Tikastoy ka ni Samuel. Iti kasta, may kanmat iti hostisya, iti panlakata iti anak na. Kumustahin niyan ti Lorna, mami? Kaansi ti Diyos. At damot basitan si mayaatan ti kasasaad na anak ko. Saan akas idi asaan ang makasarita iti nasayaan. Iso na lang ang taamangan numabayagan pa'y kano ti panag-recover na. Gapo iti trauma ang napasaran na. Awanan bain nagiti nangaramid iti kastya kanakwada kan daddy, mami. Jason, anak. No saan da amatiliw? Siya ako na mismo timang sapol kanakwada. Sa pulag ita, kat ibalas ko tinaramid da kadadadi kan Auntie Lorna. Saan anak ko? Agparbang ka kuma.
pangaasim. Pinatay da ti amak ngawan man lang kalaban-laban na. Nadigos iti bukod na adara. Kat naidasay iti daga nga inlaban na. Aging kay ti maudi nga anges na. Nagsakit, mami. Nagsakit. Jason, anak ko. Isuanas ken lang ang palsek. No sino man tinangaramit iti kastoy. Bumalasag. Tap namarik namat ti pamilyada ti rigat kan sakit ti mapukawan iti ama. Saan, anak ko? Pangaasim na di mo ar-aramiden ti kasta. Italagtalaangan kadagiti pan nakabagiti lintag ti amin. Isudan ti makaammo amang risot iti kaso ti amam, anak ko. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapnuin kam ornosan kan idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag manan nga oras kada kayo amin papagayam, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti intay ikan biag, ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ni pagayam tayo a Denver, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Denver. May saak met kadagiti naesem nga agdangag iti drama dito YouTube ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Iti agdama ket addak ita dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet gapo takayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas ajak tupulos malipatan. Ket patyek a makaibati daytoy iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Apay biag ko analipatan tigarim kanyak. Ay, nagulpit ka na ya. Nabartek ka man ng Denver. Anya kumain, nabartek ka. Bartek mo ti gatang ko iti arak. Wen agam ka na yun ang matan ti uminom anak ko. An bibiyang ti asino man. Tinasaya at agdiritso ka ng di kusina. Nagparti ak itay iti native a manok. Inkamangan. Agsabaw ka. Iti kasta. May munawan ka adagaws. Ay, kanin nyo na tanata. Sa anak mo ta, mabisig. Kanawan, ganas ko mangan. No di mo kayat timbangan. Inkangarod maturugan anak ko. Ay, di tak mandikdik. Tara na kastata, amok dar aramidag. Anak ko, gusto ko man na itapanagin inom mo. Madamdama, nabartag ka man ay. Makadadali ti salon at ti kastangar aramidem. Sapay naglaing kang agsigarilyo. Apayaya ka na yung dakabiyangan. Wen ata saanan arumbang ti kastangar aramidem. Kan may sa, siyak ti amam. Ayun niya.
Si kagayam ngagpaisulti ama. Sikati kung kunada nga adigi ti pagtangan. Ang kano ka nagbalin ay nga adigi ti pagtangan. Kinuawan mo sir-servim ataw. Ngamin takrot ka. Takrot ka nga ama. Anya, ulitin man timbagam Denver. Ulitin man. Takrot ka kuna tatang. Takrot ka. Nawatam. Bastos ka ngay nanak. Awan utang mo na imbaga nakam. Sige. Tanugin da. Sige. Ituloy yaw ti pananglayat yung kanya. Kabilin da ka. Makita ka. Saan nyo akabailan? Ngamin, takrot kayo. Takrot kayo, tatang. Kaya't mo sawan, duwatan, Jessa? Katuan, apay, di mo kaya? Ay, kaya't ko launa ya. Kasladyak pa ilang amin mamate. Asinong bata mong ti ayat ngay daton ko kan ka. Napanagnakan kami na napudno ka. Kan may sa, nabayag mo tan nga aram ka kanya. Agyaman ako na, Jessa, ha? Ikarik, adikan to paldangan. Sikalahan ti babae, ngagtagik ko iti puso. Kasta akmat kan ka, Denver. Awan sa bali apang italgak iti amin ko, no di si kalaan. Ay, ayatan ka unay, Jessa. Ay ayatan ka mat, Denver. Itay ka pa'y kadi nga gururay, babe. Saan mat, babe? Kinapudno na karurar ko laan. Apag gusto mata sumangpat ka. Nabanok ka kadi iti nagbalam at panagtrabaho? Saan mat unay? Apay ka di? Wah, amangan mo mabalin na rumorta. Papanantangay? Makamuditan no sa di mo titurungan ta. Kaya't ko tiag joyride. Diyak pa ngamin kahit tiag gawin di jibalay. O sige, sikati makamo Denver. Ngamne, agawid namat lang nga dagos na. Amumat nga da trabaho inton bigat. Wen, di ka mandanagan. Kaya't kala makadwa nga pasyar. Sakbay nga itulog kay jibalay yo. Okay, mapantangan dan, babe. Itay ka pa'y apalpaliiwan, Denver. Ha? Kas na, ada na unag pampanunutan. Naliday ka. Apay, ada ka di parigot. Jessa. Ibagam no niya dayta. Ang mga nadamay tulong ko. Saan mo't alimod kan ka ti sitwasyon ti pamilya mi? Saan ka di? Maumumak nga mina ni jibalay. Namaminsan. Kasadyak pa ikitin kahit ti agawin. Awanan ti sigod aragsak iti unag ti pagtangan mi. Manipod na kilalaki ti ina. Denver. Ti may sapay akagurak. Saan man laapulos nga agungat ni tatang. Baybayaan na ti kasi nga aramidan ni nanang. Di naman lamay sakit mo ti bagina. Sobramat tan ti kasi kinasingpet na. Di mo kami unay pampanunutan dayta, babe. Nalabit nga darason no apay akas jay ti aman. Apay no ag-review kakit di para iti panag-exam mo iti board. Iti kasta, ada pa ka kumikumam. Kan, tapno may apply mo mat, tinturpos mo a kurso. Ano pilaga po tapno aramidag ti kastangay. Awan mo't lang serbina. Gamin. Broken family kami imitan. Babe, saan lang matapara kadakwada? No di kat para iti mismo abagim. Kadata. Para iti masakbayan ti buklanta a pamilya. Sa bagay matkid niya. Among makunak anagasatak. Ngamin, inayat na. Sa anak la nakabirok iti babae ang mga ayat kanyat. Nakabirok at pa iti babae ang mga sakit kat mangilalakan niya. Among ba't nga ayatan ka? Kat ikarik nga ayatan ka, iti rigat ka namay. Namnamaam ti kaadak iti likodam, iti amin agundaway. Basta agtalag ka lang kanyak. Uwan, babe. Kat agyaman ako na ya. Agyaman ako na iti panangitulod mo dito'y balay kanyak, Ariel. Awanan niya man na, Jessa.
Pakaragsakak ti mangitulod ken ka. Sige, agan-anat ka iti panagawid mo. Wen, agyaman na. Sige, mapanakon. Okay, see you tomorrow. Jessa, Oh, apa yung Denver? Kasla ka makaungungat. sino ti lalaki anang itulod ken ka, ha? Dayjay. Ni Ariel, katrabahwak. Katrabahuan. Apay ngayon tulod na ka? Awan matakas na. Madala na matlaang ngamin dito'y balay. Iso nga indagas na kun Adala nga ro din boyfriend mo. Nga makiang angkas ka pa ilang itinuasino dita. Ha? Kuha. Awan mat makita ka dakas na Denver. Ngamin, nagpresenta lang mat si tao. Uray pa'y, saan nga umdas rason dayta? Ay, makamukan no niya ti kayat mo panunutan Denver. Dita ka man langan. Jessa, di na panawan! Kasarsarita ka! Nasaya at magtanagawid kan Lorna. Wan, ngamrumwarak matla ang atagos. Anya, kasangsangpet mo nga rumwar ka manay. Wan, ado tinapatag nga asikaswa. Pangaasim, tagtalinad ka kumamatan ni Tibalay. Nabaybay amon ti anak ta. Ay nahlaklakayanan ni Denver. Amunan tinasaya at kan saan. Kan may sa, ada kamot amang bagbagakan ko na. Sa balilataan, no si kaamis mo nga ina na timang bagbagaken kwa na. Ay na, kabailamon dayta, ador. Basta rumarak matlaang, at dasarakak a tao. Sarakan nyo ka di man ti lalaki yun, anang? Denver, saan kumabot na kasta ti panagsasaom iti inam? Tanya ti kayat nyo. Irespeto nga uray amok amadimeter aramidin na iti unag ti pagtaangan tayo. Ay, kwa. Sapay ko ma. Tagbalin kay anaragsak iti kastangar aramidin nyo. Denver! Denver! Nalain day ta asawam. Isuti kasaritam. Didak pakibibiyangan tambok ti aramida tatang. Oh, makitam kasyay apat ang susumbat sa anak ta. Pangaasim, Lorna, agawid ka kuman. Si sasagana ang mangawat manenkin ka, nulakit di tagbalbaliw ka. Ay na, nakaado ka man ako nakon. Di kan mangnamnamang agsinublan tapay, ador. Ngamin, iti kaano man, saanan ang mapasamak dayta. Nawatang. Pangasim, Jessa. Agsarita ta ko nga. Please. Sorry ka dagiti na ibagakan ka. Pakawanin na ko nga. Ikari ka sana na maulit. Promise. Pakawanin na ka din, babe. Please. Denver, intun maminsan, danggan na kumamat. Itikas na, saan ta dumano ni itikas to yung sitwasyon? When, babe. Ikari. Kat ulit tagtagkid daw iti pamakawan. Denver, amok mat nga ayatan ka. Amok mat nga ayatan nak. Isuakid daw nga talag ka kumakanyak. When. Ikari. Pasensya ka na talaga. Sorry. Tatang! Tatang! Oh, apay ka di Denver. Kasla da ka apamiti ka stadyar mo. Apay, diyo ka diyan mo ti maipapan ka ni Nana? Kwa, ano Bueno, ka? amu yun. Ngam saan kailangang ngagtagtagari? Amu mon. Ngam awan manen aramidan. Denver. Uray agdadata alipliputan na kayo. Itultulok yo. Uray amu yung nga adda saan anasayat nga aramiden na. Baybayan nyo. Naging bubulsek kayo, tatang. Tumalakan, Denver. Ang ingkat kaano ti kasta kinatakrot yo. Apay adiyo ikan iti pagnakman ni Nanang. Kan ti lalaki na. Itultulok yo kadi akastan. Tumalakan kunak ngay. Makawot kayo. Ngamin, pudno ti bagbagak. Masaktan kayo. Ngamin, agpaiso. Kitain nyo man. Pinanawan na tayo ni Nanang. Addan sa bali a pamilya na. Addan baro nga asawa. Ken anak na. Ket iti kaano man. Saanan ang mabukal pa iti pamilya tayo. Gapong iti kinatakrot yo.
Saan mo na makontak ti cellphone ni Jessa? Sumbatan mo din tiyawag ko, babe. Pangasim. Kasapulam kay tagong damay. Awa na talaga. Jack makontak. Tinasayat. Mapanak lang hindi pagtrap-trabahon na. Kasta teramidak. Sukunat langan iti opisina da. Nasapa pa'y mat. Apay nga nakarikap ti opisina da. Sa dino ti ayan ni Jessa. Dahil ti gada. Asit gap man tagdamag akarwana. Barang amuna no napanan ni Jessa. Cheers! Kampay, boss. Kampay para sa tagumpay. Cheers, boss! Oh, ato cheers Cheers, Pulutan boss! ka. Ikaw at mulat ta Jenny! Sige lang, boss. Ungang peso, Jessa. Jenny, naimas na ita. Dahil ito special menu ni boss. Kasta ayan? Nan, ramanakman nga paiso? Naibas nga paiso Oh, sika nga, Jenny. Sige lang. Ang mga numabsuga, kat jakon makainom. Oh, kasano? Pasado mo lang ka di, Jessa? Launay, boss! Ayos! Cheers nga ron manan, no kasta, boss. Agad mo na. Bukam ti basong, Jessa. Sige, boss. Ops. Okay, cheers! Cheers! Happy birthday, boss! Happy birthday, bossing! Happy birthday, bossing. Agyaman na kada kayo amin Sabay kumata, maulit pa iti kastoy apa nagbabanding tayo. Jessa! Ni Denver. Umay katag salita ta. Anay ko, timak, di na kumamat guyod na nakasta. Nakababain itibus ko. Kunam nga da ka iti trabaho. Ngim saan kayam, tadda ka dito yung makininom. Ambom ka di amadandanagan ka. Gapot di mo sungsung batan dagiti awag ko. Ita, adda ka lagayam dito yung ag-happy-happy. Di ka di mapain, ha? Awan ti rumba nga pagbainak Denver. Ngamin, awan mat madingar aramida. Kan may sa, kadwak mat dagiti katrabahuak kan ti boss mi. San arumbang tinaramid mo? Ngamin, di ka nagpakada kanya. Kwa, pasensya kan babe. Biglaan ngamin da ito'y alakan mi. Iso adya ko nakapagpakadakan ka. Sana rason tayo na. Nalakamit tag-text mo na umawag. Umawag ako ma. Iso na lang ta nalobat ti cellphone ko. Nagadulakit din na rason mo. Na, kita akman ti cellphone mo. Oh, anya. Mamati ka ka din? Nalobat ko naklangarudan. Pasensya kan, babe. Tinarigat ngamin kan ka. Awan pa nagtalag mo kanya. Pasensya kan. Kaya't ko lang mat-asigurad mo ti kinatalagat mo. Kan may sa. Kan anya, Denver? Ha? Di na ko maikumpara iti mapaspasamak ita iti pamilyam. Sabali ti inam, sabali ak. Di kaya't ko lang. Kaya't masigurado ka di nakpanawan. Di nak to ibating at may sa. Kasiguraduhan? Kasano ang mapasamak dayta no awan mat pa nagtalag mo kanya? Di nakman ipada iti inam? Ngamin, sanak akaskan kwa na. Maawatam? Jessa, di na ko mapanawan. Pangasim, agsubli ka dito eh. Kasano na talaga iti kasta yung sitwasyon. Mabuti nga may pada iti gasat ni tatang. Sigun ko na nagkinarida adidan to agsina kaninanang. Nagkinarida nga binulig da iti rigat kinamay.
Ang sana tinumpal ni Nanang dagita karin karida. Wano sa patada iti tungkal na isa. Ngunit, impati na ngagmay-may sa tiyanak. Simurot iti sa balya lalaki. At naragsakdaitan nga dandan na. Idintuta na bati kami. Ngagsagsaka pa. Kapoy iti naramid na. Iti sama na pasamak kadakwada. Iti napalabas. At nagbalin na bangungot kanya kiti masagbayan. Iswa kagkurak idado. Kagkurak idang agpadpada. Ti bagida lang ti pinampanunot na. Di dak man la pinanunot nagnganak na. Anya ti rumbang arabidak. Rumbang kading agtalagak ni Jessa. Uno, nasaysaya at langin nagsina kami. Hindi kas na. Diyan marigna tikas tuya sakit. Mariribukan ako. Apa ya siya pa iti nakapasamakan tikas to eh. Nagsakit. Nakasaksakit. Pakawanan na ko na, babe. Ikari ka sana na maulit. Ay, pasensya kan Denver. Ngam namimpinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Panagkunak, nasaysayat no waswasan tan ti relasyon ta. Anya, Jessa, di ka kumamat mangrabak iti kasta, bangasim. Saan ang amang rabrabak, Denver? Putdan tan ti relasyon ta. Awan matlaang ti turungan na. Gapo iti kinaman na ngimon mo. Ikarig, saan na maulit ko nakman. Agbalbaliw ako na. No namin ano kan anag ka rin. Ngam di mo matungtungpalan. Nalabit asaan adata tinaytuding para iti tunggal maysa. Iso anawayakan amang birok iti babae amangawat kan ka. Kan nawaya akmatan. Sana, di mo kumamat aramidan ti kaste kanya ka. Pangasim. Diyak kaya't ti lalaki ngawan pa nagtalag na kanyak. Anya? Pangaasim ta di na kung nariribukan pa eh. Agyaman ang iti ayat nga impaay mo. Kabayatan ti panaggayim ta. Sapay ko ma, tapalawaan to ti panakaawat mo iti sumaruno a pakirelasyonan. Kat ulitak ti dumawat iti pamakawan. Sorry, ngam saan kan nga ay ayatan Denver. Miss F, awan na aramidak no di ti mga klon iti kinapudno. Kas iti inak, inbati nakmet ti babae nga inay-ayat ken inpatpatag ko iti kastaunay. Panagkunak ket siak ti agsagsagaba iti saem a napalabas dagiti dadakkal ko. Gaputa nagbalin daytoy abangungot iti biag ko. Iti agdama addak ita ditoy balasiw taaw. Makumikom nga agtrab-trabaho iti kasta ket makalipatak iti saem a naglabasak. Mabutengak metten a sumrekmanen iti maysapay a relasyon. Ngamin mabutengak nga amangan no mapasamak manen tikas iti damo nga ayat ko. Isong aging gaita ket baruak paylaeng iti tawen ko a 38. Daytoy mantipadas ko ajak topulos malipatan ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Denver. Ken ka pagayam, Denver. Ammom pagayam ko, biag mo dayta. Agsabali, wenno agduma kayo iti makuna agasat, kadagiti dadakkal mo. Agtalag ka iti bagim, kang runaan iti amin agtalag ka iti Diyos, gaputa mamatiak asaan nakaabaybayan. Di mo ikumpara tinapalabas iti agdama, iti kasta saan ang maapiktaran ti relasyon mo. Palawaan pa iti panakaawat mo, masapul asursurwam ti mamakawan ken mga klon iti kinapudno. Ag-move on kan pagayam Denver. Di mon panunutan tinapalabas, no di ket ti masakbayan.
Alakastan Pagayam Denver, ket pagyamanak unay ti ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.